Öncelikle ben böyle milli duyguları, şuuru, bilinci olan sanatçılara sahip olduğumuz için çok minnettarım, çok şükür ediyorum. Çünkü bir toplumun yapı taşı, o toplumun değerlerini oluşturan bir nevi sanatçılar da bu konuda çok fazla büyük rolleri var bence. Önce kendimi tanıtayım bu arada. Ben hemşirelik öğrencisiyim, 3. sınıf. Uludağ Üniversitesi'nde öğrenim görüyorum. Aslen Urfalıyım. Şöyle, size sorum şu olacak. Dönem dizileri çekerken sürekli avantajlarından bahsettik. Bunların dezavantajları nedir? Oyunculuk mesleği olarak hangi taraflarda zorlanıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Buyurun efendim, bana demiyor, size diyor. Genel olarak soruyorum. Söz hakkı. Genel soru. Mert o konularda genel olarak da doyurucu. Okey. Şöyle, ben çok negatif bir tarafı olduğunu düşünmüyorum. Sadece giydiğimiz kostümlerin ağırlığı çok yüksek. Zırhların ağırlığı çok yüksek. Özellikle yazın bizim için çok zorlayıcı oluyor kapalı mekanlar. Onun haricinde zaten hepimiz gerekli eğitimleri aldığımız için... Senin atın sinir hastası bu arada, ondan mı? Evet. Sinir hastası Sinir bir at. O hastası küçük değil, güzel. biraz yaramaz bir atım var. Onun haricinde... Ses gelmiyor mu? Anlayamadım. Geliyor mu, gelmiyor mu? Yok, oraya çok rahat ses gidiyor olması lazım arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştırabilirsek de mikrofonu. Mikrofonu daha yakın Evet. tutayım. Onun haricinde çok bir sıkıntı yaşamıyoruz açıkçası. Negatif pek bir yanı olduğunu düşünmüyorum. Sana Şükrü Bey, bu konuyla ilgili Şükrü ben Bey'in de adamlığıyla ilgili konuşacağız şimdi. ilintili bir soru sormak isterim. Ya birçok genç tarihi televizyon ekranlarından takip ediyor ve öğrenmeye çalışıyor. Gençlere bu anlamda tek cümlelik tavsiyeniz ne olur? Siz mesela danışmanlarla çalışıyorsunuz, birçok tarihçiden destek alıyorsunuz. Senaryo ciddi anlamda didik didik ediliyor ve bizler de bunu beyaz perdeden, ekrandan görüp izliyoruz ve notumuzu veriyoruz. Peki tarihi televizyon ekranlarından takip eden gençler için sizin tavsiyeniz ne olur? Biraz ağır bir soru oldu gerçi ama. Şimdi ben buna cevap veririm, biraz zamanınızı alırım. O yüzden hızlı bir şekilde toplamaya çalışacağım. Arkadaşlar, şu an 2026 yılındayız ve bir sosyal medya, bir popüler kültür, bize hep böyle görsel olarak dayatılan bazı şeylerin etkisi altındayız. Ve hepimiz bir yere doğru aslında savruluyoruz. Hani ne trend, şu an popüler olan şey ne, kim ne yapıyor, yani güruh neyi yapıyor? Biz de otomatik olarak hani o toplumun bir üyesi olduğumuz için bir yere doğru savrulabiliyoruz. O yüzden doğru, iyi, hak dediğimiz kavramların ne olduğunu biz bunu gerçekten kendi bireysel eğitimimizde, kendi bireysel hislerimizle bulup oraya gerçekten tutunmamız gerekiyor. Yani bu öncelikle hani iyi insan olmakla başlıyor her şey. Ve bunun da kesinlikle temeli bazı değerlerimize sahip çıkmak ve onları anlamak ve onları her daim savunmakla geçiyor. Yani ben çok fazla böyle günümüzdeki tuzaklara düşmeden gerçekten köklerimizin ve iyiliğin, hani kendi inançlarımızın bütün kaidelerinin peşinde olma derdindeyim açıkçası. Evet, çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar birkaç soru daha alalım. Yavaş yavaş programı toparlayacağız. Arkadaşlar mikrofon nerede? Mikrofonu verelim. Şu arkadaki hanımefendiye verelim, olmadı. Şu sarışın hanımefendi mikrofonu. Mikrofon savaşı var arkada. Geliyor. Öncelikle hoş geldiniz. Bir oyuncu olarak bu mesleğe nasıl başladınız? Yani bize bu gençlere ne söylemek istersiniz, oyuncu olmak isteyen gençlere?
Kim? İkinize de soruyorum. İlk önce Mert Bey cevaplarsa çok sevinirim. Tamam, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Benim yolculuğum biraz uzun sürdü. Açıkçası işletmeye birinci sınıfta karar vermiştim. İşletme okuyordum İstanbul Aydın Üniversitesi'nde. Sonrasında bir arkadaşım vasıtasıyla eğitimlerine gidip gelmeye başladım. Sonrasında bu işin eğitimsiz olmayacağına karar verdim. Ses yok mu? Hiç mi yok? Nasıl gelmez ya? Arkadaşlar biraz sakin olalım. Şu an ses geliyor mu? Bak diyaframını ver. Okey, tamam. Dediğim gibi benim yolculuğum biraz uzun sürdü. Ve bu işin eğitimsiz olmayacağına karar kıldım en sonunda. Ben dışarıdan alaylı dediğimiz oyunculardanım. Dışarıdan öğrendim. İşte öğrendim oyunculuğu. O yüzden benim okuyan arkadaşlarımıza, okulunu okuyan arkadaşlarımıza göre yolculuğum çok daha uzun sürdü. Tabii ki yaptığımız meslek aynı meslek ama daha kolay gitmek varken bunun okulunu okuyarak ben daha uzun yolu tercih ettim. Benim hikayem böyle başladı açıkçası. Tavsiye. Ya benim haddime değildir tavsiye vermek ama okumak herhalde. Okumak lazım. Ben mi? Benim yolculuğum şöyle oldu. Ben çocukluğumdan beri çok bir anlam arayışı içerisinde bir insandım. Yani biraz fabrika ayarlarımda böyle bir... Ne oldu? Ne oldu Allah aşkına? Yalan mı söyleyeyim? Yalan mı söyleyeyim? Yalan söylüyorum. Hep bir Baştan yalandan bir derinlik var yani. Yalandan Hep- mı? Daha dramaturjik gibi. Dramatik girme artık. Benim kolay bir hayatım olmadı. Yok anlam arıyordum da. Yok gerçekten bu arada. Seninle sonra konuşacağız. Gerçekten bu arada benim böyle bir durumum vardı. Ve böyle çok fazla işte kişisel gelişim okurum, böyle ne bileyim insanları takip ederim falan. Derken ben böyle bir kişisel gelişim topluluğunun böyle bir çalışması gibi bir şeye girdim. Bir oyuncu veriyordu onu. Ve o alıştırmalar o zaman hani biraz benim de kendi duygularımı, kendimi anlamlandırmam, tanımlamam için çok iyi geldi. Sonra derken bana bir kitap verdiler gerçekten. Hani o kitaptaki egzersizler bana çok iyi geldi. Çok iyi uyudum bir süre. Sonra dedim ki yani hani bu oyunculuk hakikaten bir insan bilimi. Gerçekten de öyle görüyorum. Siz böyle bazen izlediğiniz şeylerde hani görüyorsunuz biz ağlıyoruz, gülüyoruz, bir şeyler yaşıyoruz. Aslında mış gibi davranmıyoruz. Tabii ki öyle küçük teknikler de var ama gene de hani asıl yolculuk hani o karakter orada ne yaşıyorsa senin onu anlayıp aslında bir şekilde kendinin de o adımlardan geçerek o duyguyu kendinde uyandırma hali. Ve yani başkasının duygusunu anladığın noktada sen de aslında kendini aynaladığın için senin de içinde çok iyi bir rahatlama oluyor. O yüzden oyunculuk aslında şifalandırıcı bir metot. Bu gerçek cevaptı. Şimdi benim cevabımın Oyunculuk daha böyle ünlülük, anlaşılır ünlülük seninki mi? çok tatlı. Ya. Sultanım. Sultanım ne diyorsa doğrudur arkadaşlar. Evet birkaç soru daha alalım. Şu beyefendiden alalım bir soru. Güvenlikçi beyefendi kimden? Şu bir tane kızcağız vardı. O ilk soran değil mi? Gözlüklü şu iki elini birlikte kaldıran. Evet evet seni gördük. Bir de ondan alalım. Evet. Öncelikle herkesi çok seviyorum. Sizin karakterlerinizi ve sizi çok seviyorum ve ben burada olmak beni çok heyecanlandırdı ve çok mutlu etti. Hepinize
Ay, kıyamam. Biz de seni tebrik ediyoruz ama ilk sen elini kaldırdın. En büyük medeni cesareti de sen gösterdin. Kocaman alkış sana. O zaman fotoğraf sözümüz var değil mi bu hanımefendiyle? Tamam. Fotoğraf sözümüz var. Evet, son bir soru daha alacağız arkadaşlar. Birkaç soru daha alalım, evet. Biraz uzatalım diyorlar. İkinci sırada bir beyefendi var. Bakar mısınız? Şurada. Evet, dışarıda da birçok kişi, birçok hemşehrimiz